Sudah dicatat dengan baik untuk ditindaklanjuti pada kesempatan pertama. Pimpinan. Mik hana beureh. Oh. Keunoe ilée. Oh, nek tu ilée. Nek tu ilée. Silakan, silakan nek tu, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penghormatan tapeudeueng ju bak ureuëng nyang ka awai. Watée singkat. Jadi, uroe nyoe geutanyoe taneuk peusah kanun nyang barô. Jadi uroe nyoe lôn harab bak Ketua DPR, supaya Ketua DPR nyoe bandum peukara nyang meusangkot deungon kanun na kheueh iteubiet bak DPR. Kanun nyang meusangkot ngon peukara beundera na kheueh disahkan oleh DPR. Jadi kanun nyoe harôh seuleusai. Bék gara-gara DPR peugah kanun sehingga rakyat meudawa, rakyat meulhö di miyueb. Tanyoe peukara kanun uroe nyoe, kanun 503 2013 nyoe, nyoe na kheueh ka lheueh tapeusah lé DPR. Jika salah ureuëng laén akan jidrop gara-gara peuék beundera, maka nyang salah na kheueh DPR. DPR ban 81 nyoe na kheueh. Geutanyoe beutanggong jaweueb uroe nyoe kareuna geutanyoe nyang duek uroe nyoe. Itanyoe kan peukara ureuëng soe barangkasoe mantong. Meunyoe hana seuleusoe saboh-saboh kanun, nyoe na kheueh pakiban geutanyoe tacok keusimpulan untuk masyarakat. Nyoe masyarakat ka meudawa di miyueb. Masyarakat nyang bak plueng bendera, nyang peuék bendera macam-macam nyoe, na nyang masalah, na nyang hana masalah. Tapi lé geutanyoe pakon hana tapeuglah peukara nyan. DPR ngon pemerintah, termasuk pemerintah pusat, harus selesaikan peukara kanun bendera, kanun nomor 3 2013 nyoe. Meunyoe hana seuleusoe nyoe, nyoe akan dawa ukeue. Nyoe pakiban tacok sikap lé geutanyoe. Bék dawa awaknyan, awaknyan pih meunyoe hana tapeugah kanun lé geutanyoe, nyoe awaknyoe hana ipeuék bendera nyan. Oleh nyan lam MoU kan na dalam perjanjian lé geutanyoe nyang bahwa bendera, lambang dan himne na kheueh jeuet tapeugah di Aceh. Ban lhée boh nyoe na kheueh nyoe na lam aturan. Tapi pakon uroe nyoe bendera nyang ka sah uroe nyoe hana sah. Bendera nyang ka lheueh tapeugah uroe nyoe ka hana sah. Nyoe bék tapeusalah masyarakat, nyoe geutanyoe nyang salah. Lôn harab bendera nyoe harôh peuseuleusoe. Beurangkaban mantong soe nyang wajéb tahôi dan wajéb peukheun takonsultasi, nyoe harôh peuseuleusoe. Bék masalah masyarakat gara-gara geutanyoe. Harôh seuleusoe tanyoe. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.